je marchais lentement vers l'outre-terre, où les vivants marchent comme les morts, nuque courbée vers des miroirs déformés, rétros éclairés, incrustés dans leurs mains, jointes comme pour une prière intime, les cœurs vitrifiés quémandant toujours plus d'amour, de petits cœurs et de gestes du poing, pour se sentir exister, au-delà de l'outre-terre. Métros hurlants, lancés dans l'espace vide, agression silencieuse sous les regards éteints, l'individualisme drapant le buste gothique d'un Napoléon ou d'une Marianne mélangée. Taxi, bus, voiture de luxe, taco rouillé, dans le brouhaha d'un périph surchargé, en forme de circuit imprimé. Passant, en course frénétique sur trottoir, trottoir lisse et sale, où glissaient des corps, mal fringués, oreilles percées, maquillage noir, depuis l'impasse de la naissance, au boulevard du chaos, en passant par le grand pont des désillusions. J'ai pris la route sur une bicyclette volée, à une très belle femme sans doute, et je roule pour quitter cette outre-terre, qui dévore mes chimères, mâche mes pensées, dans sa mâchoire nacrée, digne d'une publicité, avec de l'élégance truquée, en trois dimensions, et une sincérité programmée sur ordinateur. Rien n'est plus effrayant qu'un regard sans flamme. Les maisons avaient dévoré leurs habitants, et lentement digéré dans leurs appartements, les gens de l'outre-terre riaient sans éclat, buvaient pour oublier, frappaient leurs amours, se gorgeaient de sexe sans plaisir et de théâtre bon marché, jusqu'à la décomposition totale, jusqu'à se vomir eux-mêmes à la surface léchée du bout du doigt de leur petit écran vie. Individus téléguidés, demi-dieux de l'absurde et de l'ignorance, vénérant le glaive et piétinant la plume, ne sachant plus parler, ni chanter, ni écrire, soldats souriants de toutes les guerres, porte-flamme de la bibliothèque d'Alexandrie, réincarné mille fois pour porter l'obscurité et se moquer du sage et de toute chose. De grands rires imbéciles s'élevaient en cœur de tous les foyers de la terre. J'avais crevé la roue de la bicyclette volée. Je terminerai la route à pied, alors, le plus loin possible de l'outre-terre, quitte à nager en apnée au risque de mourir, jusqu'à la lune ou l'étoile la plus proche.